Rusia tanggal 18 Januari melansir video Menteri Pertahanan Rusia Jenderal Angkatan Darat Sergei Shoigu sedang memeriksa produksi rudal yang dipesan oleh Kremlin. Dilansir kantor berita TASS, Sergei Bogatikov, Direktur Jenderal Biro Desain Bangunan Mesin Negara Raduga, melaporkan kepada Shoigu bahwa jangkauan salah satu produk yang produksinya ditingkatkan sesuai perintah pertahanan negara menjadi 250 km. Namun, Shoigu memerintahkan Bogatikov untuk meningkatkan jangkauan hingga 300 km atau lebih. Selain itu, dilihat dari videonya, kemungkinan besar dia juga meminta penambahan jumlah. Kita menggunakannya setiap hari, artinya, kita kehilangan setiap hari, kata Shoigu. Biro Desain Bangunan Mesin Negara Raduga adalah biro desain Rusia yang mengkhususkan diri dalam pengembangan dan produksi rudal jelajah untuk berbagai tujuan. Terletak di sebuah kota di Oblast Moskow. У нас же каждый день идет расход, каждый день идет поражение, если поразили, то что поразили. Точно так же и здесь должно быть. То есть мы, в принципе, по крыльям за первое полугодие по этому цеху выполним задачи производства и перейдем сразу на 2025 год. Получен сигнал на нанесение ракетного удара в кратчайший срок. Корабельным боевым расчету провести оценку и анализ обстановки в районе боевых действий. Ракетная атака личному составу укрытия. Командиру боечасти 2 назначить старту 4 крылатых ракеты. Е-14. Начало пристартовой подготовки. Есть КП-1 командиру боечасти 2 снять блокировку режимов. 5, 4, 3, 2, ГКП КП-1, корабль точки пуска. Есть КП-1, начат пусковой цикл. ГКП КП-2, сход первый из ракетоместа номер 4. Сход второй из ракетоместа номер 3. Сход третий из ракетоместа номер 2. Сход четвертый из ракетоместа номер 1. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.